Chief Minister Waikem San ga ngarang ga khoi KJC ga unakibu homse masida ton ba reaction mayamala ai kari do bugi chat ka dori bonom khoi ko gada bani khoi sta any lak pasing khoi welcome to gani adu ga protection pigni haida mamang da Chief Minister phongdo ki balai kari gi damakta KJC ga wari sana ga dori ba ton ba khoi gi ga haitare expert sing adu ga ton ba critics singi opinion myam su leduna saida khoi athobna su koku megiam chauna matam guina convener thabak to birambani khoi adagi thabak kyuna sibam lepaga su hajik thabak ti leptri auna khoi Manipur Chief Minister Waikem San gi Guwahati khongsa se athobugi mengda kamani nin thabe tho tamuji masi khoi gi leiba government sigi magi policy haigadra government se koigi BJP gi government adumakti oiraga magi continuity ma leitabagi mami mayam chawna tare maruena mamangda president rule mamangda leramba government ga rianoba semaiba president rule matungda laiba government siga ani sigi marakta koigi continuity leitaba policy yaudana thabaksi adum ningak pa aina phani khanba tabak tu da dum pangtok da tawna bagi mami ma handaki tawdok sina yam chawna ta ri han bata maram di kai no hai kanda 2024 gi December gi tang tara ga nipan da Manipur government na koi gi notice press note mathwai hai ba press note sida yam ma ek seng na palle madudi kai no hai kanda hujik ngarang makta koigi Manipur gi anoba Chief Minister na unaba chaliba kuki jo council haiba organization si leite haiba organization si masi kano oiba koigi yamna recognize to we aba organization nate moigi headquarter Lamka district haina palliba Lamka district si ju Manipur da Lamka district ko leite aduga haiba kuki jo council haiba si moigi mathakta several FIR su palaga leiriba adumba kogi look maming am khangne haje tare aduna madugi state government na masana thokiba statement sigi completely madugi onna taina bada anoba government sigi makha da lakpa state government sina mu kawraga unabadi lairadana koi mafam atopa madoina Chief Minister na chalaga unarubase masina Sunglei leitaba organization amabu akogi mathwai hapchan bibagi phibam dawena tarabra haibase miyam da yam chawna phawe sima number 1 number 2 dana akogi Manipur government haibase state sigi magi jurisdiction state sigi magi territory sigi manung sida mangno authority ni government sigi makhada leiriba praja khudimak organization oibai adagidi lanai individual oibai adagidi phanayam chawbadagi chawbumi oibai state asigi manung da citizen oina leiba mipum khudima government asigi manung channa government asigi makha da loina leiba ngakane aduna Manipur gi miyamna khallaba mihut singi manung dagi Chief Minister oiraba misak amana Chief Minister gi pham chokri si Guwahati da oina thangaga magi praja singi maraktagi mi khara khangalaga unaba chaluba haibase ma state asigi magi lejariba magi state asigi magi kai haitare kogi magi status state asigi magi lebam thokpa madugi protocol sing state ki Chief Minister gi magi office ki protocol sing adumba issues me amsi loinamak state asigi miyam asigi magi dignity adegi magi respect unamaksi akoi karimta bhamen tadana adi individual capacity da ai wakanda tawninge na pangto da tawgi phibam da tabra haibasi miyam da yam chawna phawnei aduga akogi kuki jo council haiba loop asigi magi kanosi magi kai haitare legitimacy si ju Manipur da di thoina leitrabani maramli kaino da jomi council na already mamang da akogi haukiba tha mamuki mamang da moi che thoktana haigre akoi kuki jo council gi manung da akoi jomi council yaude jomi council ya kuki ga punjinaraga punna koi group ama wena leibagi phiyom da koi leite akoi di kuki ga koi ga kain tamai lena de aduga jomi council da kuki jo council da jomi
mayamgi keno yawbuna te jomi gi di tongana jomi council leyena haigre aduna masi tawreiba fiwam si akhona sum yengjaba matamda state asi akhoi confused atwa male maruena akhoi state asigi leiriba akhoi leader sing sida chap chana manipur gi hujik oiriba fiwam sigi mamang da thokle fiwam sing sigi idea si mamutta da adum hekta akhoi gi terrorist activities saugatpa adagidi mihan mipun chathaba drug la lodba langphang tawba mayam mapandagi mito pusalaiba aduma mayam dubu nakoina na puning thogalaga leiba organization Kukijo Council high organization gumbasi sidesta state na hekta changchalaga wari sabasi masidi yamna lanba kongthang amani hena lawi aduna miyamgi wa yaudana sumba potse hekta potolo tokshan basina hayeng paringai di khara ngangna masu paringai di chu hairoi adubu masina ona taina ba aran ba phaina phataba olak matam dadi state asina pubu ngamoida ba pubu thang ngamoida ba akoigi polum mamiyamna soidana state asida taisal lakani habasi madi aidi admaina phawi aduna state government namana thabak tawba habasi magi tawba yaba yadaba magi haibadi even koi magi chanabi ma leijari ne madugi chanabi singdu hekta kanthoga pangdawla tokshan bagi mong da tawba sima de kitang masi kitang matung basi thokta na ba khona basi tangai phade na khale